Daluyon. Napalabas, nagdanag ni Nana Marcela idi agsarsarita da ni Mateo. Nang runa idi nakuna ti baro apanggep na akasarita ti gobernador. May papan iti pananglukat ti pagminasan iti lugar da. Iti sabali a bangir, napan ni Andreo iti ayan dagiti buyot na. Ket kinasarita na anaimbag ni Dodoy. Imbilin na ti panagsagana da itoy. Tapno dagos a makapagtignay no bilang adda pakasapulan na iti serbisyo na. Kabayatan na, napan ni Vanessa iti lugar da Mateo. Ket nagsarita da adwa. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Talaga makapadanag ti pananglokat ti pagminasan diti lugar mi. Malaksid a madadailin ti bantay. Wenno ti kabakiran nga inananadan mi. Sigurado nga agpaggad kami pa yun niya agindag ditoy. Anya ti kayat mo asawan, Mateo? No makali ti unag ti bantay. No masansan ti panagaramat da iti dinamita iti panagminas da. Sigurado nga agreg ka ti daga. Anya? Damagik man gayam ken ka, Vanessa. Adda ka di pa kay naigan nyo iti daytoy amapaspasama kita. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan, Mateo? Amangan no addamet pa kay naigan ni papam iti pananglukat ti pagminasan. Saan ko apakibibiyangan dagiti negosyo ti amak, Mateo? Kinapod na. Adda dagiti negosyo akayat na asya kun timang manage. Ngam nagkadkadak. Saan ko akayat? Vanessa. Iso amay pasigurado kan ka. Awan ti pakainaigak iti anyaman a mapaspasamak. Nalabit niya awan ti pakainaigan. Ngam kasanon no addaam mo ti amam. Mateo. Pasensya kan, Vanessa. Talaga lang amin niya aburido ak kadagiti mapaspasama kita. Maama ka kiti pagpaggadan niya isang bay ti panaglukat ti pagminasan kada kami nga agindag ditoy. Nasaira kiti panagsarita mi ni Mateo, Loretta. Anya ti kayat mo asawan? Atapon na nga ang mga no addaamok iti mapaspasamak iti lugar da. Anya? Angam apay ko mga iraman na kaapagatapan. Amkan na nga da pakainaiga ni Papa. Kat amangan no adda kanumat pakainaigak. Vanessa? Ngam ka gumaak ka pinagkalma ti bagik. Saan aron ba nga sa batak ti kasjay arik na kanyak? Taamangan no adda tumpor asusik itinagbaetan mi. Naimbaglaangan, tamaawatam ti sitwasyon. Ngam nasairak kadagiti imbagana. Iso nga inawis ka itayan a pumanawan ijay. Nasdaawak nga ron. Iso si Muro taklatan kan ka. Masyakla amay sa. Saan ahusto ti kasdyang inaramid mo, Mateo? Manuel. Anya kumangay mo tamo ni Vanessa iti mapaspasama? Kananya ko matibibiyang na ngay, itanyaman nga aramidon ti amana no bilang laang. Imbagak maten kan ka, Manuel. Jakla nalapdan ti bagik. Gapu iti nalaos adanag ko iti mabalin a mapasamak kada tayo ngagkakalugaran. Mateo. Idi awan pala ti pagminasan di ti lugar tayo. Adda pa yan dagiti insidente ti panagrega iti bantay. Kasanupay itanta ng lokatan ti pagminasan. Anya laengin ti mapasamak kada tayo. Amangan no aduntuki di ti maisagmak kada tayo. Gapo iti mapaspasamak. Takas iti nakunakon. Sigurado aro magkatidaga. Gapo iti panagminas da. Kat sigurado a makalbo pa iti bantay. No po kaanan dandag iti kayo. Apay ang kasta ti jar mo, Yaya Claring? Anya tinapasamakan ka? Medyo madila ti riknak. Sa dino tinagkapom, balasang ko. Ijay ayan da Loretta, Yaya. Kasta gayam. Mabiit lang, taisaganaan ka iti pangal daw mo. Saanan, Yaya? Nangan kamin kan ni Loretta, sakbay ang nagsina kami. Kasta ka di. Wan, Yaya. Kunam ama ditirik nam. Nagtumar ka din? Uwan, balasang ko. Siguraduam laeng, Yaya. Amano kumaro day tarikrik naem. Saan mo't siguro, balasang ko.
Nang runa kat nakatumarak mutten iti agas. Mamati ak asaanen ako marupay daytoy. Nagpatulong kami kadagiti masaknan nga opisyal. Saknan iti nang lukat a pagminasan, Marcela. Kat, anya nga iti kunada, Mindo. Ay, legal ka na ti panang lukat ken panag-operate ti pagminasan dito lugar tayo. Anya? Impakita na pa'y kada kami dagiti dokumento ti operasyon. At legal a papeles ti daga a makasakop iti bantay nga iggemda. Ngam kasano anapasamak data. Sigon iti amok. Awan ti agtagikwa iti bantay dito'y lugar tayo. Dayta nga rutin lawlawag may kadagiti nagpatulungan may. Ang nalawag kano dagiti nakalanad iti dokumentaw. At dati tulong nga igam ni gobernador. Ket karbangan na nga aramida no anyaman ti kayat na iti sanikwana. Ay, ala, ipapantayon nga adda igam na aligal a dokumento. Ngam kasano tayo laengen a maapektaran. No bilang adda mapasamak a didigra. Apaya kasta ti panangkit kitam kanya, iha. Nasingat kayo ka ni gobernador. Saan ka di, Papa? Ibagata na medyo nasingit kami, Maet. Sinuportarak kami ni dinapalabas nga eleksyon. Kaya't panagkunak, kaya't na ti agsubad, iswa na pintas ti panakilangan na kanya. Kasta ka di, Papa? Wen, ang apay ka di, iha. Apay anadamag mo dayta. Papa, nakisosyo kayo kadi ka ni gobernador? Iti pagminasan ijay lugar da Mateo? Ha? Anya kumaga po ang makisosyo akin kwa na, iha. Da kami lang kini Andrea ti rumbang agkasosyo iti negosyo. Iti kasta, awan ti rumswa aparikot. Papa, Narigat no kumpurmiladitan ti agbalbalin akasosyok. Tamangan no lukwendak pay. Ang maguray ka. Apay adinamag mo dayta. awan, Papa. Lipatan mo'n tinadamag ko kan ka. Bye-bye, amon. Apay akas laborido ka, Mateo. Ada ka di parikot? Andro, Sana ka na eruam iti kastadjar mo, Mateo. Iti kalabas ngay mayak dito lugar yo. Nakitak ti kinasarantam. Ti kinaragsak mo. Ang amita, madlaw nga aburido ka. adda nga minsan anasaya at mapaspasamak diti lugar mi. Ti ka di maipapan iti negosyo ni gobernador? Ti pagminasan? Wen, Andro, saan ko ang magustuhan ti panag-operate ti pagminasan? Pagkat ti sangbay na kada kaming agintag ditoy. Sakbay nga ibagam kanyak ti amin, Mateo. Masauk lang, ha? Makatulong ka da kayo ti pagminasan, saan ka di? Adanton pagtrabahuan dagiti kalugaram. Masigurado ka saan akayat dagiti kalugar at tagtrabaho iti pagminasan, Andro. Anya? Amin kami. Kundi na rin mi ti panag-operate ti pagminasan. Ngamin, pagkat ti sigurado nga itden na kada kaming agindag ditoy. Kasano ko mangagpagad kayo? Iti panag-operate ti pagminasan. Sigurado alumok ng ti daga. Didigra ti paay na, no dumteng ti dawel ti panawan. Saan laday ta? Sigurado amakuntami na tinadalos akarayan diti lugar mi. Gapo iti chemical nga agtaod iti pagminasan. Kasta gayam. Sa bagay, maawatan kayo, Mateo. Maawatak tirik nayo. May papan iti panag-operate ti negosyo ni gobernador. Kastagayam tinapagsaritaan nyo. Wen, senyor. Narikna ka nakasagana ni Mateo ang mga ramit iti amin. Tapno mailaban dalang ti bagbagada akar panganda. Awanan ti maramidan ta.
Legal amin na dokumento iti pagminasan. Naramid ni gobernador ti amin tapno awan ti rumsua aparikot. Kasalon na lumaban latta dagidagindagi dyan, senyor. Nangruna ni Mateo. Awan to apulos ti laban da. Sigurado da ita. Senyor, Iso adi ka madanagan. Agtalag ka kanyak. Napanunot min ti amin na posibleng agbalin aparikot. Sakbay nga inornos mi ti amin. Apay ajak makita ni Papa, Yaya Claring, Ang mga no aday Jeselena, balasang ko. agpupupok? Ngam apay, iti anyaga po. Saan ko nga amo? Amumat nga awan ti karbengak amakibiyang iti anyaman nga aramidan ni senyor. Naimbag nga rod, tadinak pa'y paritan amakibiyang kan ka. Nalabas matan no aramidan ni Papa Dayta. Kan maysa, manipod na addaanak itinakam, sikan tinangaywan kanyak. Sikapay ket din timbilang ko apudpud no nga inak, Yaya Claring. Vanessa, May sapay pagsakitan tinakam ko kani Papa. Isu ti di na pulos panangibaga kanyak iti maipapan iti inak. Basta ti kunana, di na kaya tapagsaritaan, tamasakitan iti nakatay ti inak anang ipas ngay kanyak. balasang ko. Ultimo ladawan ti inak, jak pulos nakita. Jak pulos ammo, no anya tilangana. Noan niya ti ko ng boss. Pagtangadak mata ni ti barsa nga. Saan, Dodoy? Saan mo nga ramitin dayta? Sigurado nga agatap da, no mapasarunuan adagos ti pan nakapapatay ti kapitan da. Kung naklagi din no maaramat ko manan ti paltog ko, boss. Relax ka lang, Dodoy. Saan ka anapudot launay? But-but ngem laeng. No iso ti ko ng boss. Iso nga rod ti matungpal. Agam niya. Siguraduam asaan da amaamuan no asino ti mang but-butang kan kuana, ha? Di kagdanag, boss. Iti kinadalus ko ngagtrabaho. Pulos asaan da amaamuan ti kinasya asino. No awan dito yung mansion nyo, ti kapsat ko. Sa dino nga tati ayan na. Amang ano, damot sa balingar aramidan na. Nga iso ti ayan na ita. Ha? Loretta, naskan ang makapagtignayakon. Barang no iti pan nakisiningad ko iti kabsat mo, kat adda maduktalak. Okay. Adakan ka layta, Vanessa. Makamuditan. No anyan tuman ti pagbanagan da ito nga aramidak. Naskan ang nakasagana ak. Kastagayam tinakunan ni Andrew, may papan iti panagsarita yo, anak ko. Wenanang, pudno mo timbagak. Saan ka di? Saan apulo sa kayat dagiti kalugaran tayo tagtrabaho iti pagminasan? Gaputaan mo da apagad ti paay na kada tayo. Ay, Uwan gayam nanang. Diyak pa nakasarita ni tata nga. Kumusta nga ti panagpatulong da kadagiti masiknan niyo opisyal? ay, saan da tayo ang matulungan, anak ko? Anya? Apay nanang. Impakita da kadatatang mo dagiti legal a dokumento nga igem da gobernador. Legal ti panagoperate ti pagminasan. Ngam saan nga agsardeng datatang mo kung dagiti opisyal. Agaramid dalat ta iti pamuspusan, tapno mangeg ti arungain tayo. Anya jay kunam, iha? Nakasagana ko na makisiningad ka ni Andrew, Papa. Agpaiso? Wan, Papa. Naamiris ko aron bang agtungpalak iti kayatyo. Ngam, pangaasiyo ko ma, ta saan da kalapdan ang makisiningad lat ta kadagiti gagayam ko. Nangruna ni Mateo. Saan ko nga ipagalday ta? Ang ibagaman kanyak ti pudno? Gayam kadilang ti pangibilbilangam kini Mateo? Ha? Kaya't ko amaamuan ti agpaiso.
Sungbatam ko mati sa ludsod ko, iha. Papa, aggayem kami laang ka ni Mateo. Awanan ti sabalipay. Napintas dito akong daway. Awan na ng kantatang. Tanapanday ti kabangibang ngayon. Nawayaak ang makapagtignay. Isaganak dagiti kasapulak. Nang ro na ti flashlight ko. Mapanak iti kabakiran. Sa anak nagsayang iti ganito. Sa anak ang makapagtignay. No adda dito'y dagiti dadakkel ko. Isuanas kanyag tignayag itamot lang. Tapno. Ha! Anya ti mapasama ken ni Mateo iti dayta agundaway. Gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, iti panagsarita da Mateo ken Vanessa, nakla at ti balasang, gaputa sinaludsod ti lalaki. No adda pa kainaigan na iti panag-operate ti pagminasan iti lugar da. Nupay kasta, sinungbatan lata ni Vanessa ti panagdamag ni Mateo. Iti may sagundaway, naragsakan ni Senyor Ismael iti imbaga ni Vanessa. Anakasaganan da ito'y amakisininged ken ni Andre. Iti may sa arabi, agmay-maysa ni Mateo iti pagtanganda. Gaputa adda na panan dagiti tinaganak ken kuana. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Isaganak dagiti kasapulak. Nang ro na ti flashlight ko. Mapanak iti kabakiran. Sa anak nagsayang iti kanito. Sa anak ang makapagtignay no adda dito'y dagiti dadakkel ko. Isuanas kanyag tignayak itamot lang. Putok ti baltog! Kumlabag ka! Ikaw gumaga sa ripod itirag kang kita. No asino ti... Ti aso magtataon. Kalata nagsardeng. Pinatay da ka di ti aso! Saan ka arumwar, Manuel? Agtalinad ka laang dito'y balay. Nanang, Diyak nalapdan di amam arimwar. Pangaasim ta saan mo nasurutan. Agtalinad ka dito'y tawan ti kadwak. Pangaasim anak ko, saan ka rumrumwar? Dito'y kalaang balay. pasensyakan tayo talangan anak kaumayak, Mateo. Di na kami pinalubusan itay ni nanang. Manuel, Anak ka di talaga tinapasamak, Mateo. Asino dagiti responsable iti napasamak? saan ko ang nakita no asino da, Manuel? Tsaka mo. Oo nga yan. Anya ka din dito ang mapaspasamak dito yung lugar tayo. Agasam, taultimo ti aso yung kat pinatay da. Parag ko nakat mangbut-butang no asino man tinagaramit iti kasjay. Kat atapag ati asino man ang nagpalto-paltog iti sangot ti pagtaengan mi. Kanang patay iti aso mi. Isumot lang ti... At ang samot nakita dagiti pulis dito abanda. Oh my God. Inta kitaan. Sabong parakan ka, Vanessa. Agyamanak. Una yan, nakasapsapang ikikan ako ni ti sabong. Kaya't ko lang nga ipariknakan ka. Anapatag ka kanyak, Vanessa. Andrew? Dahil tati agbayso. Hindi pa'y lang. Agayata kon kan ka. Diyak lang na ikan iti panawan na mangibuksil. Gaputa sana ka na ikan iti gundaway. Andrew? Ang amita, mariknak nga addan kanyak ti amin na gundaway. Iso anawaya ako na mangipakita. Kan mangipariknakan ka iti panagayat ko. Anya tinapasamak dito'y anak ko. Nanang, Agawid kami kumaidirabi imot laang. Apaman nga inyawag dakin ni tatang mo tinapasamak dito'y. Ngamawanan ti pagluganan me. Anya tinaramid mo aya anak ko. Apay nga damang ipangpangtakan ka. awan ti amok adakas nga naramid ko. Nanang, awan ti amok ang nakaapa. Wenno nakaginurak lang ma. Apay nga rod nga damang ipangpangtakan ka. Dahil ti pakaburbur tsa aklaunay.
no asino ti mangipangpangta kanyak, nanang. Vanessa, di mo pa'y ammo tinapasamak? Anya na pasamak, Loretta? At dadakas na napasamak iti ayan da Mateo iti rabii. Ni Mateo ti puntiryada. Anya? Dayta ti agpayso. Kunak no na amuamon. Saan pa'y? Kan, adda dito yung mansyon ni Manong mo. Anya? Vanessa, mapana kita matlang iti ayan da Mateo. Sumarunukan tulaangan. Imawag lang ni Loretta kabsat ko. Di kan makaid na. Andrew, ang mga nadamot na patag nga aramidam ita. Awan, Vanessa. Inkarik iti bagik. Nga ipay ko ti amin nga oras ko kan kaita. Ha? Apay ngamin. Anya ti inyawag ti kabsat ko? Kuha ngamin, Andrew. Adala ko man na patag apapanan mi. No kayat mo, kuyugon kayon. Pag natibabae day jay, Andrew. Mabainak man na basta mang panawlatan kan ka dito yung mansyon. No kasta nga rod, mapankalatan. Agpayso? Palubusan nak? Apay kiti nasaan. Sige, Vanessa. Mapankalatan. Amom gaya mamapanda ija ayan da Mateo, nga mapaya pinalubusam. Pinalubusak. Tapno dinak pagatapan, senyor. Anya ti kayat mo asawan. Idirabi, binilin ko da dodoy anang butbutang ka ni Mateo. Anya, di mo't imbagakan ka saan mo nga aramidon ti kasta. Tama nga no anyagid di ti mapasamak. Senyor, awan ti da ka sa mapasamak. Agtalag ka kanya. Andrew, apay akasta ka maten. Apay adinak maten dangdanggan. Tubtub nga rin nakading. Saan, senyor? Tultulungan ka pa'y nga rod. Baba ni Ter Aramida kadagiti agindagi jay. Matultulungan ka maten. Ngamin, maimulak ti butang kadagiti barukong da. Ay na, aging gaita balasang ko. Agtib-tibayo pa ilaang tibarukong ko. Nana Marcela? Kasanon no saan ati aso ti pinatay da. Kasanon no ni Mateo nga anak ko ti pinatay da. Nana Marcela, saan mo't kiti anan ano ni Mateo? Dayta ti kapatgan. Saan ka di? Loretta, balasang ko. Katno asino man dyan nagharamid iti kasjay. Mamati ak amak magmatlaang. Maamuan tayo matlaang no asino man dayjay. Sapay la ko mga rod. Iti kasta, mabalod kat mapunas maten tinakaro a panagdandanag ko. Panagkunak. Diyan ang patay iti day di kapitan. Kat isumutlaeng tinangipang takanyak. Mateo. Dakkel ti atap ko akasta tinapasamak. Vanessa. Kat atapag pa nga adda pa kay naigan dagitag papaay di ta pagminasan. Anya? Kasano masiguradom dayta? Basta kasta ti atap ko. Isuanas ka na maamuak. No asino dagiti awanan pain. Ngam delikado dayta, Mateo. Vanessa. No kinabailan da pinatay day di Kapitan del Barrioyo ditoy. Sigurado akabailan da kamat adangran. Sa anak nga agpaabak kadakwada. Kabailak asalakniban ti bagik. Mateo. Iso nga ramidag ti amin. Tapno maduktalak no asino dagiti awanan bain. Alaan mi kumatay pinaltugak nga aso. Tapulutanan mi, boss. Ngam napanunot ko nga mga no saan nga agbuteng day di Mateo. No di na makita di pinatay ko nga aso da. Dodoy. Sigurado na palalo ti buteng dagiti agindagi jay. Gapo iti inaramid mi, boss. Iswa pa nagkunak. Agbutengen dagi jay. Saan tayo pa nakasigurado? Isong agpaliwak. Tapno amok noon niya ti sumarunong aramidak. Atakan ka day ta, boss. Basta da kami. At da kami lang dito eh. Nakasagan na kami amang ipatungpal iti anyaman abilin mo. Rumwara, Klaring. Nubilang tagsubli dito ni Andrew. Ibagam nga orayan nak. Juan, senyor. Oh,
Apay akas lagmamayo ka manen. Kanayon kalata kasta. Awan pa'y ganas a makakita kan ka. Takanayon ka ngagmamayo. Kasla kanayon ka masakit. Ane, saan ka masakit, senyor? Nabanugak laeng. Nabannog ka? Kasano ko maamabannog ka? Kat danda ni awan matitrabahwam dito'y mansyon? Ha? Jay bilin ko. Di mo liplipatan. Inakon. Una yung tikas jaya pa nagsasaw ni senyor. Kaslaawan apulos ti Serpek no pagsasawan nak. Talaga magapasair itirik na. Agbati ka kadipay ditoy. Jack pa'y kayat ti agawid. Ama na dapay iji mansyon ni manong mo. Ha? Iso adituyak pa'y laang. Apay, pumanaw ka din? Imawag nga mi jay talkak iti negosyok. Adda tinas ka na permaat. Kasta ka di? Wan. Iso anas ka na mapana kitamat lang jay. Agsubli ka di dito ayanda, Mateo? Saan na kasigurado? Jack nga minamuno anya pa'y tinaskan nga asikaswat. O sige, dituyak pa'y laang. Madamdama ak nga agsubli iji mansyon. Alang arod. Ipakaamukan ka, no bilang tanalpas konti asikaswat, Vanessa. Mamati ang itipat-tapat tatidaduma akalugaran tayo, Marcela. Nga anyamin to. Posible nga da pa kainaigan dyan ang patay ide itiday di kapitan. Itinapasamak dito'y paraangan tayo. Anya? Sino tinagko na itiday ta? Kasta ti bagbaga ti kaadwan nakalugaran tayaw. Kat patsyak day taapat-tapat tada. No kasta nga road, posible nga dalaang itiasidag tayo ti kriminal. Posible day ta. Ay, Diyos ko, saan tayo gaya man anatalgad dito'y lugar tayo? Adakot siya nagsardeng iti batog. Mabit lang tayo nakitaan. Kunakla no mabayag kay jay na panam, iha. Papa, Apay akas tatijar mo. Adda ka di parikot iti napanam? pampanunutak lang. Asino nga tati mangririribok ijay lugar da, Mateo? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Papa, idida mo. Sakbay pa'y anang rugi ti operasyon ti pagminasan. Kanayonan nga adda ti saan agagangay ang mapaspasamak iti lugar da, Mateo. Itay nabiit, napapatay ti kapitan. Kalpasan na, at damot nang ipangtakan ni Mateo. Iya? Day tatyak pa iso, Papa. Agamak ita dagiti agindag ijay, gapo ka dagiti saan anang namaen ang mapaspasamak. Amangan mat no adda ti nakaapa ni Mateo, anak ko. Amangan no adda nakaginura na. Papa, karkar dayo ang mapasamak ti kasta. Nasingpot ni Mateo? Diyak lapat yan nga adda makaapa when no makaginura na. Iso adyak patyan akasta, Papa. Anyan ti kasta napasamak, Mateo? Andrew, Anya ti resulta ti investigasyon dagiti pulis. Nadoktaran da ka din no asino tinangipangtakan ka? why, saan? Andrew, awan pa'y apulos ti impormasyon da. May papaniti asino man anang ipangtakanyak. Anya matan. Angam sa nabali. Patsyak asan nga agsardang dagiti pulis nga agimbestigar. Why, jak lamamati nga adda maaramidan dagiti pulis. Anya? Ne. Anya ti kayat mo asawan, Mateo? Awan ti panagtalik ko kadagiti pulis. Andrew, talo talaga nga adda maaramidan da. Nasolbar da ko man ti may papanitipan nakapapatay day di kapitan. Sa bagay. Adda puntom, Mateo. No anya ti kunam? Siyak langan ti mang tulong kada kayo.
Anya. Umanugot nga ta ni Mateo, iti jaya ni Andreo, gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy, tinobela tayo anapaulwan, daluyon,